Serge, koman sa va ? Ah ben, toujour, kan ou lé Bassin Labou, Kanal Austral, ou pé ke èt éré. Ah, dakor, Serge. Ou lé in ti pé, konm nou diré, le, koman on va dir sa, celui qui tient les baguettes, mais pas les baguettes de la musique de Couleur Réunion, mais les baguettes magiques de Couleur Réunion. Alor, mazik, mi koné pa, mé i vien atèr la. I vien du kèr. É kan ou yèm sa la, é ben, ou fé an sort ke otour de ou osi i yèm sa. Ah. É ou donn tout sak néna pou doné. É malérèzman, néna i yèm pa, néna i sava, néna i ékout pa. Mais de toute façon, c'est difficile de faire en sorte qu'un groupe il perdure pendant longtemps, hein. Mais ou, quand même, franchement, ou lé la depuis longtemps, ah, moin, le groupe Couleur Réunion est là depuis très longtemps. Un groupe de l'Est de La Réunion, faut savoir, hein. É sé sak mi di souvan, tank nou na le sourir, tank nou na la foi, é tank nou na lanvi, Couleur Réunion va égzisté. Ah, ouais, ouais. É avèk dé jan ke lé la, avèk dé jan ke va vnir, é nou akèy tou lé jour dé jan ki vé vnir. Ouais. Sa, sé pa in sousi. Des chanteurs, des musiciens, des artistes. Des danseuses, des danseuses et tout ça. Nou na inn atèr la konmsa la. Moin lé dansèz osi de Couleur Réunion, hein. Ah, vien voir amoin in ti kou, vien voir amoin in ti kou. Dopi konbien d'tan ou lé dan Couleur Réunion ? Depuis 2019. Dopi 2000 konbien ? 18. 18, hein, dakor. É koman ou artrouv aou dedan ? É super, génial. É kosa ou yèm la, konmsa ? Bah, danser. Le petit déhanché ? Voilà. Ah, voilà, voilà. Ou bien la musique lui-même ? Les deux. Les deux ? La Réunion. La Réunion, ouais. Les couleurs aussi ? Les couleurs de la Réunion. Parske dan zot bann rob, ma trouv in bonpé de koulèr, moin, hein ? Tout à fait. Hein ? Lé bon, la, ok. É lé fé ankor pou pèrdiré. Ankor kèlk zané. Des années, des années. Voilà, lé bon. An tou ka, lé kontan parske si sé pa zot la, hein, nout kiltir, sa va an pèrdision kan mèm, hein. Ben oui. Voilà. Et heureusement, il y a aussi des chaînes qui mettent ça en place. Voilà. É nout zanfan, nout ti zanfan va rogard azot é va dir konmsa ke sé sa nout kiltir. Tout à fait. Sé sa ? Lé bon. Mèrsi bien. De rien. Mèrsi, mèrsi. Serge, mi revien vèr ou, hein, avèk se group Couleur Réunion, la, Couleur Réunion, qui existe depuis combien de temps, ça, hein ? Depuis 2015. Depuis 2015. Depuis le 31 août. Ça fait 7 ans déjà, Couleur Réunion. 7 ans déjà, et bientôt, nou vé fèt l'anniversaire, le 31 août 2015. Ouais. É le 31 août 2022, ouais, nou fé in spéktak la sal Gramoun Lélé. Ah. Le 27 août. Ouais. Donk, nou invit tout le monde, bien sûr. Bien sûr. Hein ? É nou invit Kanal Austral. Un spectacle haut en couleur, quand même, hein, parce qu'on aura beaucoup de couleurs, là, ce soir-là. Haut en couleur, avec des invités inédits. Ouais, ouais. Hein ? Mais des invités ke la mark nout patrimoine musical. Ouais, ouais. Donk, sé in sirpriz. Nou sa pa di kisa i lé, voilà. Bien sûr, bien sûr. Mé par kont, amoin, mi èmré ke, é sé sa ke mi vé fèr, ke la mizik é le folklor, sé in partaz. Ouais. Sé pa in konkirans, de dir, ah, moin lé méyèr, li lé, non, sé in partaz. É nou doi dir, zordi, nou vé mèt nout kiltir anlèr. Ouais, ouais. É sé sa ke lé jan i konpran pa. Ouais, ouais. La mizik. Notre culture musicale a toujours été considérée comme une culture immatérielle. Voilà. Mais quelque part, il est aussi matériel, puisque quand on regarde toutes les gens qui façonnent les vêtements ke zot néna, parce que ça, c'est du matériel quand même. Ça, c'est du matériel. Mais du matériel, alors, le but de tout ça, c'est faire montrer que, ben, le folklore et le maloya, c'est pas seulement nou bès la tèt. Non, nou doi montr anou, nou doi dir, sa lé anou, é nou gingn port ali la ousa i fo porté. In ti mésaz pou nout bann, excusez-moi, nout bann zéli, la région, la culture, tout sa la. Èd anou, alon amenn sa loin. Nou la batay pou mèt le maloya anlèr. Anlèr. Nou batay. Le folklor lété avan le maloya. Ouais, ouais. Sé sa nou la pa konpri. Lé promié Fransé la fé folklor, la pa fé folklor, la fé la mizik de laba. Kadri, tchoki, skotchi, tout sa la. Anou, nou la adapté. Alon mèt sa anlèr. Mèrsi, bien sir, Madame Bernadette Ladoze, parske la amenn anou sa. Mèrsi, Jean-Marc Casanova, parske ali osi, li donn la min ladan. Mé anou, anou repran lé rèn. Bien sûr. É nou, sak nou fé, nou sava, nou vé alé dan lé zékol, nou vé alé dan lé koloni, dan lé sant de vakans. Nou vé aprann bann marmay. Sé pou sa ke Couleur Réunion la fé le folklor de manièr féstiv, de manièr rapid, pou dir, i fo nou dans ali, i fo nou ral ali, i fo nou amenn ali. Voilà, dakor, alor. Voilà. Lé bon, OK. Mi lès azot alé fé in ti morso ankor. Lé bon ? Yes, OK. Apré nou rovien, alé, hein. Alé, talèr. Pa de sousi. Mèrsi. Koman i lé ? Sa va, toi ? Hein ? Alors, comme ça, tu regardes Kanal Austral tout le temps, comme ça ? Oui. Tu es pas tout seul ? Tu regardes avec ton papy ? Oui. Hein ? Et tu regardes quoi ? Ça s'appelle Lucé. Comment ? Lucé. Lucé, d'accord. Fais un petit coucou à Lucé. Coucou, pépé. Voilà. En tout cas, merci beaucoup. Hein ? Parce que ça nous rend service. Hein ? Qu'il y a des jeunes. Moi, je pensais qu'il y a pas de jeunes qui nous regardaient. Ben, la preuve, voilà, il y a des jeunes qui nous regardent aussi. Hein ? Merci bien. Je vais aller voir quelqu'un qui est un petit peu moins jeune que toi. D'accord ? Faut pas qu'elle prenne ça à tort et à travers, hein. Attends, hein, t'inquiète pas, je vais aller la voir, là. Koman i lé ? Ça va ? Moins jeune, hein ? Ah, je suis moins jeune, oh. Moins jeune. Danseuse, danseuse. Danseuse, oui. Couleur Réunion. Oui, c'est ça. Couleur Réunion. Alors, comment ça se fait qu'on arrive dans Couleur Réunion comme ça, là, longtemps ? Mi di, ma toujour koni aou dan Couleur Réunion. Oui, voilà. Hein. Bah, moi, mi té invité par un camarade de venir découvrir, de voir ce que nous fait. Ah ouais. Donc, ma parti. Parske mi té èm bien dansé, an fèt. Hein. Li la di amoin, alon voir. Mi di, bon, bin, lé bon, alon voir. É kan mi ariv laba, mi voi banna antrin dansé, tousa, la di amoin, dans tout de suite. Hein. Mi di, poukoi ? Non, mé i fo fé tout de suite parske i fo koné dansé pou rant dan le group. Ah bon ? Oui. Hein. Bin, ma la éséy fé dé pa. Hein. Ma la éséy ritmé. Dé pa, apré, troi pa, voilà. É kat pa, apré, apré, la di, bon, bin, sa va. Lé dé pa ke ma la fé, té ritm avèk lot pa ke ma la fé. Donk, sa va. I fo in ritm, an fèt. Dakor, alor, ok. Sé in ti pé dékalé, di, oh non, bin, pa bon. Ouais, ouais. É, mé ki fé tout lé korégrafi de se group-la ? Alor, ki fé ? Sé nou tout ansanm. Moin, mi avans in parti. Oui. Moin, mi donn in idé. É apré, avèk lézot, bin, shakinn i ramèn in pa, lot i ramèn, voilà, in fason de fèr, é nou tout ansanm, nou éséy mèt le pa avèk. Ouais, ouais. Konmsa, nou tout, nou koné kosa nou sa fé. Toujours en respectant un code qui était là depuis longtemps, oui, qui était transmis par nos anciens, et cetera. Exactement, exactement. Tout ça. Ouais, ouais. Mé apré, tousa lé dan la po, nou va dir. Ah, ouais, ouais, ouais. I vien tousèl. I vien tousèl. Kan ou antann in son, roulèr, kayanm, gitar, tousa, i vien, an fèt, a fur é a mezir. Ah ouais. Tout de suite, ou koné kèl pa mèt, koman fèr. Voilà. Alors, on peut danser en groupe, ou on peut danser tout seul. Exactement. Il y a pas de problème, hein. Voilà, il y a pas de problème. Ouais, ouais. Alors, en solo, comme on dit. En solo, ouais. Voilà. On peut danser tout seul, on peut danser à deux. Nou fé la korégrafi ousa, nou di konmsa, nou fé, alor, nou mim. Na osi dé mim. Des mimes. Na dé zès. Ah ouais. Na dé regar ki zoué osi an mèm tan. É tousa, i fé ke la pèrsone ki rogard sa, é kan li ékout lé parol, li di, ah, dakor, sa sé pou sa. Mé il y a un sens, on va dire. Ah, ouais, ouais, ouais. Voilà, il faut donner un sens. Vous croyez que ces mimes, ces regards étaient rien que réservés au Bollywood, moi ? Mais non, ah non, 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 les réservés aussi à la danse réunionnaise. Ah oui. S'il n'y a pas ça, ben, il peut pas avancer. Ouais, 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 ouais. On va rester sur un pas, sur un pas, mais si on regarde pas, on jette un coup d'œil, on fait comme ça. Là, il arrive que, il improvise. Ah ouais. Il arrive sur le moment, il se dit, bon, là, nou fé pi sa konmsa, parce qu'il n'y a pas assez de place. Il regarde à nous, un coup d'œil, nou di, bon, nou va fèr sa konmsa, é voilà, sa va. Ah ouais, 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 d'accord. La musique est importante, les chansons sont importantes aussi, parce que zot i fé beaucoup de chansons issues de tout un répertoire réunionnais que les initiés connaissent, hein. Voilà, voilà, exactement. Donc tout ça, il vient de nous, c'est un patrimoine, c'est les chansons des ancêtres, des ancêtres, après ancêtres et le futur. Ah ouais, ouais, ouais. Donc, néna in cheminement, il faut que nou suiv tout ça, il faut que nou ramèn osi sak avan. Bien sûr. Aujourd'hui, il faut pas nou pèrd sa, il faut nou gard sa. Que ce soit dans la danse, que ce soit dans la musique, que ce soit dans la culture même. Ouais, il faut que nos enfants demain puissent aussi perpétuer tout ça. Voilà, exactement. Il faut que zot i koné ousa nou sort. Il faut que zot i koné kosa nou la vécu. Ouais, ouais. Il faut nou partaz tout sa avèk zot. Donc, que ce soit dans la danse, dans le chant, dans mon travail, moi, personnellement, mi partaz sa à mes enfants, parske moin lé artizane aujourd'hui. Donc, mi partaz tout sa avèk zot. Kan zot i voi amoin, zot i pé voir amoin dansé, antrin trésé vakoi, é moin antrin dansé an mèm tan. I di, maman, mais tu fais quoi ? Je danse, je suis bien là, je partage. Voilà. D'accord, un grand partage alors, hein. Ah oui. En tout cas, merci beaucoup. Nou va voir ou partager encore là sur scène ce soir ici à Bassin Labou, d'accord ? Exactement. C'est bon ? Avec plaisir. Merci beaucoup. Koman i lé ? Ok, sa va, zot mèm ? Sa va, sa va. Nou lé an anbians se soir la. Mèrsi pou lakèy, konm dabitid, lé gars. In anbians gayar, in anbians 974. In anbians Bassin Labou, koi. Ouais, lanbians Bassin Labou, sa, i parl pi de sa. Voilà, voilà, voilà. In group Couleur Réunion ? Ah, Couleur Réunion, group de Saint-Benoît, génial, gayar, zoué avèk zot, shanté sirtou avèk zot. Ouais. Sé vréman le top, koi. Sé retrouv in ot ritm, d'ot shoz, sé vréman super, lé mizisien, nou antann bien é tout, sé génial, koi. Ah oui, ah oui, ah oui. Sa fé kèlk zané déza. Kèlk zané déza, hein. Kèlk zané déza. Ouais, ouais. Mé banna i port for le koulèr de La Rényon. Ah oui, sé Couleur Réunion, li port bien son non. Ouais, voilà. Li port bien son non. Hein. Défoi, banna i antann dir amoin, laba, kan nou la shanté la, ke sé prèsk a la limit in group folklorik. Mé sé in group folklorik, oui. Alor, mi domann aou, sé koi in group folklorik ? Alors, un groupe folklorique, c'est un groupe qui remet en avant, si tu veux, toute la tradition folklorique musicale. Ça veut dire les anciens ségas longtemps, ouais, accompagnés de danseuses. La différence qu'il y a entre faire du séga traditionnel et avoir une troupe folklorique, ouais, c'est d'avoir non seulement les musiciens et les danseuses avec des chorégraphies qui correspondent aux morceaux. Voilà. Par exemple, avec des robes à fleurs. Avec des robes à fleurs magnifiques. Petite ou grande, moyenne. Mé non, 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 nou va pa rant dan se déba. Sa, la, le flèr lé moiyin, gars. Sa lé moiyin. Voilà, voilà, voilà. Voilà, omoin konmsa, nou lé sir, nou rant pa dan le déba. Mé alor, la mizik, bien sir, sé dé mizik tradisionèl, sé dé mizik ke la bèrs nout anfans. Nout anfans, sé sa. Sé dé mizik ke nou la véki avèk dopi lontan, dé mizik ki lété kréé par nos ancêtres osi. Sa ki koul dan nout vèn. Sa ki koul dan nout vèn, hein. Avèk in vré kréol parlé. Ouais, ouais. Dézolé, mé je saute sur l'occasion, hein. Ladan, la poin kèr, la poin nanana, la, le kèr. Ouais, dan le kèr. Ouais, la, i koz kréol, ouais, in vré kréol. Koz kréol. Pa in kréol invanté pou égzisté, hein. In kréol ki égzis dopi lontan. Kréol invanté pou égzisté. Ouais. Hein, ah bon ? Parske i égzis osi. Parske i fo pa itiliz la lang kréol par prokirasion. Ah bon ? La lang kréol, i égzis. On n'a pas à défendre la langue créole parce qu'elle existe déjà. Ah ouais. Voilà mon avis. Hein ? Viv in Fransé défann la lang fransèz, ou ? Ouais. Poukosa kréol, nou bezoin défann nout lang, nou, i égzis déza dopi dé zané, lé prouvé, lé partou. Poukosa nou sa défann in afèr ki égzis déza ? Ouais, ouais. Alon batay pou lévolision é la plas. Ah ouais. Pli tar. Une langue qui doit évoluer, ou bien sinon une langue qui doit exister. C'est une langue qui doit exister à part entière. Ouais. Mais c'est pas parce qu'elle doit exister à part entière qu'on doit défendre tout le temps créole, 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 défendre le créole. Ouais, ouais. On défend pas quelque chose qui existe déjà. Déjà. Ouais, ouais. C'est tout. Ouais, ouais. Voilà, voilà. Ça n'engage que moi. Voilà. Jules Alanda, in morso ke banna sa fé tout de suite, la. Alors, Jules Alanda, c'est un titre kan li mèt son moulur. Kan li mèt son moulur. Voilà, à l'époque, alor, moin, moulur, la, mi koné, moin, mi mèt dan le plafon, kan mi fé la kaz. Non, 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 non. Sé pa sa. Sé sa, moulur, sé le soulié. Sé le soulié, le moulur. Le farlang, sé le pès toil i mèt otour. Ah. Le farlang, lé farlangé. Ah bon ? É le moulur, sé le soulié. Ah, dakor. Bann vié mo lontan, lé gayar. Lé gayar, sa, hein. É sé sa, Couleur Réunion, i remèt sa o gou du jour. É sé sa ke mi parl la-o, du kréol ki doi pèrpétié, ke nou doi transmèt. Ouais. C'est de ça que je parle. Ouais, ouais, effectivement. Hein, é si sa nou pèrd la, bin, si nou pèrd nout idantité, tu veux tuer un peuple, nou pèrd nout égzistans. Tu veux tuer un peuple, tue son histoire. Voilà, exactement. É mi lèsra pèrsone tué nout zistoir tan ke mé zié lé ouvèr. Lé bon, ok. Ou lé pa tousèl. Ah, mèrsi. Ou lé pa tousèl, ou lé pa tousèl. Ah, il faut, il faut. C'est important. Nou lès banna alé shant se morso-la, alor. Allez. Avec des danseuses et tout, hein. Avec des danseuses, chorégraphie qui va bien, par exemple. Au grand complet, hein. Au grand complet. Kan i shant, kan nou zoué, shant bishik, bann dansèz i fé korégrafi bishik. Kan i shant la koup kann, dansèz i fé korégrafi la koup kann. Ouais. Kan i sa rod gèp, i fé korégrafi rod gèp. É sé sa lé super. Ouais, ouais. Parske néna in tablo, si ou vé, ki va se désiner. Ouais. Avec les danseuses, et ça, c'est fantastique. D'accord. Surtout quand la musique suit derrière, alors là, c'est magique. Et les gars, Couleur Réunion. Couleur Réunion. Voilà. Nout koulèr. Groupe de Saint-Benoît. Nout koulèr. Couleur Réunion. Nout koulèr, nout koulèr. Lé bon. Merci beaucoup, Olivier. Je t'en supplie. Olivier Rosalie. Oula, ouais. Té, gayar. Nou artrouv aou. Allez, ciao. Talèr. Talèr. moin toujour non. Kan mi invit atoué pou dans in ti séga, moin sré bien kontan, sèr sèr atoué kont moin, mé voila, mé voila solman, ti réponn amoin toujour non. Akoz Fifine, ti réponn amoin toujour non. Kan mi invit atoué pou dans in ti séga, moin sré bien kontan, sèr sèr atoué kont moin, mé voila, mé voila solman, ti réponn amoin toujour non. Mi ariv la, mon ti mouchoir dan la min, mi domann atoué si ti vé dans avèk moin. Ti pins la lèv, mé ti réponn amoin non. Sinon sa, kan mi vien, pou pa dir amoin rien, ti dévien ton talon. Akoté d'toué, ton momon dor dan son koin. La pa èl, bien sir, défann atoué dans èk moin. Mé mi oi in boug laba, la pou gèt amoin an travèr. Li mèm lé antrin dans avèk toué dopi bonèr, akoz Fifine. Mi ariv la, mon ti mouchoir dan la min. Mi domann atoué si ti vé dans avèk moin. Ti pins la lèv é ti réponn amoin non. Sinon sa, kan mi vien, pou pa dir amoin rien, ti dévir ton talon. Akoté d'toué, ton momon dor dan son koin. La pa èl, bien sir, défann atoué dans èk moin. Mi oi in boug laba, la pou gèt amoin an travèr. Li mèm lé antrin dans avèk toué dopi bonèr. Akoz Fifine, ti réponn amoin toujour non. Kan mi invit atoué pou dans in ti séga, moin sré bien kontan, sèr sèr atoué kont moin, mé voila, mé voila solman, ti réponn amoin toujour non. Akoz Fifine, ti réponn amoin toujour non. Kan mi invit atoué pou dans in ti séga, moin sré bien kontan, sèr sèr atoué kont moin, mé voila, mé voila solman, ti réponn amoin toujour non. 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 Akoz Fifine. Ouais, ou ri, ou ri. Ah, ou Couleur Réunion ? Oui, moi, c'est Couleur Réunion. Dopi konbien d'tan Couleur Réunion ? Un an à peu près, non, Serge ? Un an. Un an à peu près. Un an, oui. Lé bon, alor. É dan Couleur Réunion, ou shant é ou dans ? Les deux, oui. Les deux ? Oui. Ankor la, ral amoin, falé ralé, la, mé moin la vien dopi lontan. Ouais. É apré, é kosa la motiv aou konmsa ? Mé moin, konm ti rogard lé vidéo. Vidéo ? Lé vidéo, mi oi té valab, lé kostim, tousa. Ouais. Épi mi èm shanté osi, mi èm sa, mé... Ah, ou èm sa, ou èm sa. La Réunion, ou èm sa. Exactement, oui, oui. L'identité réunionnaise, ou èm sa. Exactement, ouais. Par sa musique, l'identité réunionnaise, ou èm sa, hein. É ou, kan ou shant konmsa la, sétadir ke ou la shanté dèrnièrman, oubien sinon ou shanté dopi avan konmsa ? Dopi avan, ma komansé par rapor a mon papa, oui, ma komansé par rapor a sa. Ouais, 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 ouais. É la, dan le group Couleur Réunion, ou retrouv tout idantité. Mi retrouv amoin, oui, parske ma la arété, justeman, ma la fé in break dopi, ouais, on va dire 2 ans, ouais, la mor de mon papa. É apré, bin, ma la repri avèk Couleur Réunion, fé de la mizik. Ah, dakor, dakor. Avèk Couleur Réunion. Mé bon, OK, alor, an tou ka, mèrsi bokou. Mèrsi. Nou lès aou shanté, hein, é nou retrouv apré, lé bon ? Dakor. Mintnan, ou koné shomin ousa i lé. Oui, mi koné. Ah, lé bon, hein ? À la prochaine. Allez, à bientôt. Dimansh gran matin, plin milié bazar, Zano la tonbé, li la ramasé. Dimansh gran matin, plin milié bazar. Alor, Julie, koman i lé ? Oui, ben, sa va super. Sa va. Alor, koman ou la trouvé la mizik, la kiltir rényonèz ? Ah, ben, la pa shanzé, lé touzour otantik, lé touzour osi zoli, lé touzour magnifik, lé touzour dou a lorèy. Ah bon, dou a lorèy ? Lé dou a lorèy. Ou la dansé osi ? Ben, tout à fait. Tu m'as râlé sur la piste, en fait, nou remèrsi. Ma la ral aou si la pis osi. Oui, nou remèrsi vréman tous nos amis danseuses et aussi, ben, le président, hein, qui est Serge. Serge, voilà, donc un grand merci aussi à Serge qui a pu organiser cette soirée, et puis aussi, ben, Christian, hein, et puis tous les musiciens, ben, encore bon anniversaire à toi, Christian. Et puis, ben, voilà, c'est vrai qu'on a passé une très bonne soirée. Une culture réunionnaise autour de la musique réunionnaise. Et de cette musique qui est culturelle. Et qui est encore ancrée aujourd'hui et que la jeunesse, ben, continue à perpétuer. À perpétuer, tout à fait, à perpétuer, parce qu'on le retrouve, ben, aussi dans les écoles, au niveau, ben, voilà, quand on a des interventions de ces associations, eh bien, voilà, ça permet à nos jeunes de, ben, revenir un peu au passé, revenir un petit peu au temps ancien, tout simplement. Voilà. Et puis la musique, lé gayar, lé dou a lorèy, comme on l'a entendu tout à l'heure, hein. Ben oui, c'est dou a lorèy, c'est joli. I donn anvi de dansé, hein, quand même, hein. Ça donne envie de danser et de cadanser. Et de cadanser. Cadanser. Voilà, hein, au son de cette musique qui est entraînante, l'accordéon. Hein ? L'accordéon, tu avais la petite guitare, et puis, ben, c'est les paroles, tout simplement. Ouais. C'est des jolies paroles, c'est des paroles qui sont comiques, c'est des paroles qui, voilà. Ouais, ouais. Il faut pas que les nouveau-nés oublient, hein, cette musique et que la jeunesse. Que la jeunesse, hein, mi parl des nouveau-nés, mais on parle de la jeunesse, oui. De la jeunesse, parce qu'aujourd'hui, la jeunesse a tendance à écouter d'autres musiques qui viennent un peu d'extérieur, antillais. En ce moment, on entend beaucoup sur les réseaux sociaux que là, le chatay, tout ça. Mais maman, il faut revenir un petit peu au goût de l'ancien. Voilà, exactement. On a du bon aussi, nos petites musiques culturelles longtemps. Voilà, voilà. Lé pa has-been, non. Voilà, non, non, sé ti pé tourn lorèy dési marmay, voilà. Voilà, ok. D'accord, merci bien, alors. Hein, ben, nou ékout ankor mintnan, alors. Ah ben, avec plaisir. Fé ékout sa. Écoutons un peu tout ça. Lé bon, alors, ok. À tout à l'heure. Tout à l'heure. Ti Roger, kan li sava amizé, li lé kranèr é li lé bien pozé. Tout le moun i èm bien gard ali, tèlman li lé poli. Li fé le galan avèk tout jenn fi, son bann kamarad i annuiy ali. Li di azot, vien a mon tab pou boir in afèr. Kan li lèv, li fé zoli ti manièr. Li fé sign son marmay pou ni dansé. Zot dé i dans jou kont jou, i lé bien séré. Le morso lé bien langouré, zot dé lé bien éré. Avèk la limièr koloré, sa i rann gé. I fo voir Ti Roger kan li dans maloya. Tout moun i shamay pa kan li fé son ti tournur. Kan li mèt son moulur, la li na bonpé la poz. Kom dan tan pa sirkondoz, voilà mon doz. Ti Roger kan li sava amizé, li lé kranèr é li lé bien pozé. Tout le moun i èm bien gard ali, tèlman li lé poli. Li fé le galan avèk tout jenn fi, son bann kamarad i annuiy ali. Li di azot, vien a mon tab pou boir in afèr. Kan li lèv, li fé zoli ti manièr. Li fé sign son marmay pou ni dansé. Zot dé i dans jou kont jou, i lé bien séré. Le morso lé bien langouré, zot dé lé bien éré. Avèk la limièr koloré, sa i rann gé. I fo voir Ti Roger kan li dans maloya. Tout le moun i shamay pa kan li fé son ti tournur. Kan li mèt son moulur, la li na bonpé la poz. Kom dan tan pa sirkondoz, voilà mon doz. Moin lé trè bien, sétadir moin la ariv isi. Hein. Mi koné pa la kaz. Hein, ou koné pa la kaz ? Voilà. La di amoin mont mon klavié, moin la mont mon klavié. Hein. É se soir, moin la pran mon pié avèk in group. Ou la mont out klavié, ou la pran out pié ? Moin la pran mon pié, voilà. Ou la vi sa ? Ah oui. Sa, hein ? Sérié, moin la pran mon pié parske moin la zoué dé boug ke nou lé antrin éséy zoué, voilà. Mé se soir, moin lavé in retour, lété bon. Ouais. Le boug la séra, mé nou la zoué. Mé ou lavé Richard osi ki lété a la teknik kan mèm, hein. Ah. Richard, sé le teknisien de la télé, Kanal Austral, hein. Voilà, mèrsi. Richard ki lé laba, de lot koté. Ouais, ouais. Ouais. Mé sérié, la, j'ai pris mon pied. Ah, dakor. É la, atann, nou la pankor fini sa, nou la. Ouais. Sétadir ke la, nou la fé in ti trik pou machin, mé apré sa, par égzanp, dé standar de jazz, dé machin konmsa. Ah. É la, ou yèm sa, ou la mizik, hein ? Je ne vis que pour ça. Tu ne vis que pour ça. Je suis né pour ça. Tu es né pour ça. Voilà. Eh ben, on rencontre, il est né pour la musique. Et comme quoi, j'ai un formateur là, il m'a proposé de me former. Oui. Donc, je vais me lancer. Tu vas te lancer ? Ouais. Actuellement, on danse. Là, je danse. On chante. Un petit peu, mais pas en public. Pas beaucoup. Voilà. Voilà. On danse en tout cas. Mais je vais chanter bientôt. Bientôt. Ah oui. Voilà, ou la u in bon formatèr. Tu vois cette dame là-bas ? Ouais. Une petite dame là-bas, ouais, assise au bar. Ouais. Ça, c'est une prof de chant, ça. Ouais. Noalim, hein, voilà. Noalim, là. Ça, c'est une prof de chant. Ouais. Et c'est elle qui va former toutes les chanteuses qui sont là. Ouais. Elle va dire, ou apprendre à la normale, la tierce, la quinte, la septième, la neuvième. Kan ou done amoin dé kèr, la. Ouais. É la, ou koné. Ah ouais. Ah oui. Ben, lé gayar konmsa, non ? Ben, non, mé koman ou la di ? Hein. Ah oui. Mi voi, mi voi, mi voi, mi voi, mi voi. Hein, non, mé donk, Couleur Réunion, c'est une école à lui tout seul, là ? Li va devenir une école. Li va devenir une école ? Li va devenir. Li la pa été. Hein. Mé la, ma di, Samy, Samy, alon fé kékshoz. Fé an sort ke se group-la, ou la di amoin konmsa, ou vé èt a la otèr de Mascarenhas. Ma di non. Moin la zoué èk Mascarenhas. Pou moin, sa, sé fini. Maintenant, je monte Couleur Réunion. Ouais. Couleur Réunion, maintenant, ou pli o ke Mascarenhas. Ah ouais. Voilà. Avèk mon bann mizisien. Lé bon, alor. Ah ouais. Ok. Lé bon, alor, ok, alor. Lé bon, lé bon. An tou ka, ou pèrd pa la min parske la, ou prépar toujour, hein. Ah non. Moin, sa, sé mon dada. Ouais. La cuisine ? Cuisine, préparation, entrée. Oui, non. Voilà, il a dit que je suis trop dedans. Ben, je vais essayer de sortir et me consacrer un peu à la musique. Voilà, parce que dans la cuisine. Viens avec moi, je t'amènerai. Ok. Nou va viv la mizik, nou va viv lé pla, n'importe quoi. Voilà. Mé i koné ke ou viv. On va faire une combinaison. Voilà, de temps en temps, tu penses à toi. Tu penses à toi. Voilà. Voilà. Ok. Mais arrête de dire qu'on pense toujours aux autres. Mais il faut se dire aujourd'hui, je m'aime. Je suis Jean-Pierre Lenain, ouais, je m'aime. Ouais. Du moment que je m'aime, là, je peux aimer les autres. Bien sûr. Il faut aimer soi-même avant d'aimer les autres. Voilà. Bien sûr, on l'a compris. Ah non, moi, je m'aime, moi, je m'adore. Ah, ben voilà. Et tellement que je m'adore, j'adore les autres. Pas trop, s'il te plaît. Hein ? Pas trop. Non, mais après, on devient un peu égoïste aussi. Ah non, pas trop. Non, moi, je suis, non, mi ador, moin, mon... Avec modération. Par contre. Non. Non. Eh ben, i vo mié èm amoin, moin. Ah bah oui. Eh, aime-toi comme toi-même. Aime-toi comme toi-même. Prends ma fille, Zali, parce que tu le vaux bien, parce que voilà. Non, non, mais en fait, là, ou la trouv in kamarad. Parske ou lé la dé moun a koté, i èm azot, koi. Voilà. É sa, la travay avèk moin, sa. Hein ? Au lycée Bois Panon. Li la travay avèk ou ? Oui. Hein ? Ah, moin té nétoy son sal, Julie. Ah bon ? Oui. Julie té prof laba, ou té nétoy son sal ? Oui, mi di aou. Hein ? Ah. Ben, Julie retrouv in kolèg. On a retrouvé mon collègue d'antan. Voilà. Hein ? Voilà, ben, ça fait plaisir de se voir. Et d'ailleurs, il profite aujourd'hui de sa retraite et il fait de la musique, il fait ce que il aime. Donc ça, c'est top. Ah, ouais, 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 ouais. Et là, tu t'éclates et tu vis. Voilà. Et là, j'ai eu un dada, il va m'apprendre la musique, il va m'apprendre à chanter. Eh ben, ma fille, mi pans qu'on a la danse dans le corps, donc déjà ça, ça va se faire. Le reste se fera. J'ai du temps. Je suis à la retraite, j'ai du temps. Voilà, tu as du temps pour ça. Voilà. Alors. On se retrouvera l'année prochaine. Ben, bon. On va dire ça. Ok. Bon, mé la, sa alé fé ankor la mizik, moin, alor. Mais avec un niveau plus haut, l'année prochaine. Un niveau plus haut ? Ah oui. Lé bon, un niveau plus haut. Là, c'est toujours plus loin. Ah, voilà. Ah, d'accord. Bon, lé bon, lé bon, lé bon. Lé bon, Julie, mi lès banna. Alon, lès banna. Koman sa va ? Bien, bien. Sa va, sa va, sa va. Eh ben, ah, ce soir, zot la mèt le paké, la. Ben, koman ou la vi la mizik, la ? Ah, mizik té bon, ben, tout té bon. Tout lé bon. Hein, atann, mi tourn par isi, omoin konmsa i voi domoun dèrièr. Hein, voilà, la, na domoun dèrièr. Tout est bon dans le cochon. Ah non, ben, c'est pas du cochon ce soir, c'est de la musique Couleur Réunion. Voilà. Couleur Réunion. Alors, na lontan ou zoué dan le group Couleur Réunion ? Sa va fé 2 an. 2 an. É ben, la profité se soir pou fèt son anivèrsèr an mèm tan. Oui. Bon, ou lé abitié de la télé, Kanal Austral. Oui. Bien sûr, hein. Mé dan Couleur Réunion, nou té koné pa, nou, si ou té in abitié de Couleur Réunion. Sa vé dir, sa va fé 2 an. Ah. Banna i adopt amoin, donk. Ah, ou lé koi, solis, gitaris, akonpagnman, koman ou fé laba ? Solis é akonpagnman. Solis é akonpagnman. É zot i zoué in ti pé dan lé zotèl, dan lé... Oui, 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 oui. Nou zoué in ti pé le luxe, nou zoué in pé la marmit, é nou zoué, a shak foi nou néna in ti fèt sort in pé de lordinèr, nou invité, donk. Ah ouais, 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 dakor, la. Bon, sa shant ankor in pé pou nou, sa shant, dans in pé, parske na bonpé de dansèz osi se soir. Ah, mé talèr na, ni manz in kou avan. Lé bon. Apré nou, la suit. Apré repa. Ouais. Lé bon, la, OK. Mèrsi. Donk, ou la émé, ou la émé. Ah ouais, té bien, té gayar. Eh, lé la, lé la, ou mèm. Lé la, lé la. Alor, Couleur Réunion, lé toujour dan le vibe. Ben, mi suiv la mod, mi suiv la vibe. Ou lé lakordéonis de Couleur Réunion. Oui. I paré ke sé ou i donn le la. Mi éséy de tanzantan. Sé donn le la ? Tanzantan, i tap in ti pé a koté, mé pa grav. Ah, kèl, tanzantan, sé in ti pé le sol, le ré, le mi, et cetera. Mé an tou ka, toultan, ou lé dan le la. Voilà. Hein, oui, voilà. Mi èd azot a, voilà, a dévlopé. Ou la toujour été dan le kiltirèl, ou la toujour été dan sèt koulèr ki fé La Rényon. Oui, oui, oui. Dopi tan pti, avèk mon papa, ouais, li té amenn amoin souvan avèk Régis Lacaille, ouais, in gran lakordéonis de La Rényon. Ouais, ouais. Avèk Jules Alanda, Loulou Pitou, moin la koni Loulou Pitou. Ouais, ouais. É tousa la pas amoin, la transmèt amoin lanvi de zoué lakordéon, mé mon stil, sé plito de pli résan, gard le séga, mé amenn ali vèr plis la modèrnité ke gard vèr lansien. Ou fé évolié in ti pé se séga-la, ou fé évolié in ti pé sèt tradision-la. Voilà. Hein ? Ke nou suiv in pé la mod, an fèt. Ah ouais. Mé tout an gardan nout tradision. Bien sûr. Pa san oublié. Ah ouais. Dakor, alor, lé bon. Hein, é bon, nou néna ankor dé shoz a dékouvrir dan sèt mizik-la. Ah ben oui. Non, ankor, séga na bonpé. La mizik lé zamé fini. Zamé fini. Zamé fini. Ouais, ouais. Na toujour a aprann épi, Ou la désidé de fèr de lintèrprétasion, mé èske de tanzantan zot i fé osi dé konpozision ? Pou linstan, non. Moin la fé dé konpozision dé zot. Moin la rant an studio pou Patrick Persée, pou plizièr pèrsonaz. Mé amoin, pèrsonèlman, pou linstan, non. Hein. Mi préfèr ankor intèrprétasion pou linstan, hein. Voilà, hein. Sé vré. Donk, ou rotrouv aou trè bien. Ou pé èt doué an intèrprétasion, mé pa an kréasion. Ah ouais, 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 ouais. É ou yèm bien kan domoun i dans otour de ou, ki, ah, ben oui, ou fé dans azot avèk out akordéon, hein, n'est-ce pas ? Atann, ma alé oir in ti kou. Mé, hein, ah, ou dans avèk son akordéon, hein. É ou ékout koi ? La bas, la batri, la gitar ? Mi préfèr lakordéon. Ouais, parske li lé la, mi koné. Non, parske lakordéon lé pli zoli. Sé lakordéon ki fé dansé, hein ? Ouais. N'est-ce pas, n'est-ce pas ? An tou ka, mèrsi bien. Mèrsi bien. Nou sa dansé ankor. Zot i sa dansé ankor, lé bon ? Mèrsi. Nou rotrouv ? Ben, nou rotrouv, Jean-Claude. Lé bon, alé. Isi, le poison la bien piké. Pèsh kavel, troi ti doré, asé pou nou manz la zourné. Isi, le poison la pa piké. Le van, la mèr la ni mové. Prépar tout sou in pé kafé. Si mi atann, mi repas, vo myé mi sa Sint-Roz. Ma larg la lign pou mon ti tantine. Donn mon kolèt la pèsh, mon gaté, le tan lé kouvèr, li fé fré, la pli sa tonbé. Donn mon linpèrméab, mon shéri, mon soupé ki sa pa fini goni pou sak i kari. Isi, le solèy la bien pété, la mèr i vien karès mon pié, mi sra oblizé rès la zourné. Amèn dé goulèt pou pèshé, moin la poin in bon gou lidé, dé troi sardine nou va manzé. Alim touzour la radio, ékout bien la météo. Aswar ma rantré, nou va shanté. Tu fais quoi ? Oh, il y a beaucoup marraine. Marraine ? Koman i lé, marraine ? Bien. Ou lé bien ? Oui. Alors, koman ou la trouv Couleur Réunion ce soir ? Très bien, très animé, très animé, beaucoup de couleurs. Ouais, ouais. Ouais. Hein, une transition pour passer d'une génération à l'autre. Ouais, c'est vrai. Hein ? Lé konpliké sak mi di, non ? Mé kan mèm, sa va. Après, c'est pas le délire de tous les jeunes, hein, mais il faut pas oublier que, ben, les chansons d'antan aussi, étaient super. Ouais, ouais. Dan tan lontan. Mé la dans osi, les couleurs des habits, ou la vi banna koman lé abiyé, hein ? Traditionnellement. La cadence aussi. La quoi ? Cadence. Cadence, la cadence. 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 Quoi ? Cadence. Ma danse à moi ? Ah oui, ma danse aussi. Oui. Hein, d'accord. Mé bon, alor. Lé bon. Ok, bon, mé mi lès aou talèr. Lé bon. À bientôt. À bientôt. Bye bye. Christelle, koman i lé ? Ça va, comme toujours. Comme toujours ? Oui. Hein, Couleur Réunion, ce soir ? Oui, oui. Mé ou lé couleur de la Réunion, la ? Ouais, je suis la couleur du ciel. Ah ouais, lé pa tousèl. On a la couleur du ciel et la couleur du feu. É na Charline osi. Ce soir, Charline a aussi la couleur du ciel ce soir. Eh ben oui. En rouge. En rouge. Ah, d'accord, alor. É, zot la pa dansé, ma pa vi azot. Ou la pa vi. Ma pa vi. Si, ma dansé, nou. Ma vi aou dansé, mé nou, nou la dans de lot koté. Ah, d'accord, mé la kaméra la pa vi azot. Voilà, exactement. Ah, sé sa osi. É sété pa out anivèrsèr dernièrman ? Si, si, sété mon anivèrsèr. Christelle, sé pa son anivèrsèr dernièrman ? Bien sûr, ma fine shanté pou li tout. Fine shanté pou li tout. Ah, d'accord, alor, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Mintnan, sa shant in ti pé Couleur Réunion. Talèr, talèr, nou va shant in ti pé. Talèr. Sinon, ankor la voi. Sinon, ankor la voi. Hein, lé bon, la. La tro fé la fèt sé dernié tan. La tro fé la fèt. Hein. La fèt, travay, in ti pé la grip, tout. In ti pé la grip, tout ariv ansanm. Tout mélanzé. Hein. Sé in koulèr égzotik. Koulèr égzotik. Voilà. Bon. Christelle, nou artrouv la. Ok, nou artrouv. Allez, à bientôt. Bye.